Thokozani, molweni. Lesedi Kganya, sanibonani. Ndiyathemba niyaphila namhlanje. Igama lam ndinguPhatheka and welcome to my channel. So namhlanje sizothetha ngesiyaca. Sisekulaa topic yamasiko. Ukhona umntu kwii-comments ebeke wathi mandithethe ngesiyaca okanye intambo enkulu, kutshiwo ngesiXhosa. I'm sorry, andiyazi kwezinye ii-cultures ukuba kuthiwa yintoni. Ndizawuzama ukhangela i-picture yayo ndiyifake and then nobe senizibonela. But esiXhoseni kuthiwa sisiyaca. Wabuza uba sona, khange ade andiphendule, bendithe makacacise uba ufuna ukwazi ntoni ngaso xa ethi mandithethe ngaso. But ndizonicacisela into endiyaziyo ngaso, omnye angaedisha ofuna uedisha kwii-comments. Okay, so isiyaca kahle kahle, isiyaca ibizwa ngokuba yintambo enkulu, yintambo exhwithwa kwinkomo yekhaya, inkomo eyikhonjwa, kuthiwa yinkomo yobulunga, apho wonke umntu wekhaya aye axhwithelwe khona. Isiyaca senzelwa umntu osiguleleyo, asivele senziwe nje. Kukho iintlobontlobo zesiyaca. Kukhona isiyaca sekhaya, that is isiyaca esenzelwa umntu osiguleleyo. Umntu osiguleleyo ke wenzelwa xa kutheni isiyaca? Usenzela xa umntu ebeyenzela imbeleko kodwa aqhubeleke agule. Then ke ngoku kuthiwe hayi inoba ufuna intambo enkulu, ufuna uxhwithelwa intambo. Abanye baye babonakalise, abanye ufumaniseke uba uba kwii-periods ezingapheliyo, kuphele inyanga oko ekwii-periods yena. Ixesha elinintsi ke isiyaca senzelwa intombazana ekwi-age yokuthomba, umntu ebekufanuba seyenze intonjane. Kuthi ke ngoba esaqokelela esalungisa kube kusenziwa isiyaca. So iintlobontlobo zimbini ke zesiyaca, sesi sokuqala esi senzelwa nayiphi na intombazana yekhaya ethe yasigulela. Yiloo nto kungenguye wonke umntu onaso isiyaca. So amakhaya namakhaya awafani ke. Uba kwikhaya lenu, umzekelo, anithombi, uyofumaniseka mhlawumbi nesiyaca asikho. Nakuthi thina sithombayo yile nto kuthiwa akukho, ayifani nembeleko ngolu hlobo lobana ngaba kuthiwa wonke umntu uyayenzelwa, kuye kuthiwe umntu xa eyigulele uyayenzelwa. And then ke ngoku kube khona isiyaca sesibini ke ngoku, esi somntu ozoba ligqirha. Namagqirha ayasenzelwa isiyaca, before kwenziwe imvumakufa ayasenzelwa isiyaca, nakwezinye ke izigaba zobugqirha bayazenzela isiyaca amagqirha. So nantso ke into endingayithetha ngentambo enkulu yileyo, ukuba ngaba kwiintlobontlobo zimbini, yinto egulelwayo, umntu oyidingayo uyayigulela ayenzelwe. So kuzawushiyana ke, kowenu kungenziwa ngendlela eyahlukileyo kodwa nantsi indlela endiyaziyo yesiyaca yileyo. Enye into endingayiedisha kukuba kwesobugqirha akukhethanga tata, akukhethanga mama, uyasenzelwa umntu ozoba ligqirha isiyaca. Iba yintambo eyenziwe ngomsila wenkomo kwahlohlwa iintsimbi ezimhlophe apha kuthi. Iye iba nendlela ke elandelwayo ngokokushiyana komzi nomzi, uba ngaloo mini uxhwithelwa ngayo kwenziwa ntoni, yintoni enye edingekayo, isenziwa ngubani. Iba nomntu wayo ngokomzi nomzi leyo indawo. Camagu.